To, kardom dei ho, nelitum ladak 26 Duarbagori, la Dhorap PS along sitame APHLC kehai kardom pilo, kardom. Malom ke non mentusi election vote pen result kelongji ma aphansi chonghong pronglo, neli tame inghong dinglo. Si labangso dak ke neli ta labangso sengjam kelong isi inutpinlo. Labangso si hingno pen masi neli thang avi ta bonai ne. Non ta pasi ipiklang. Lapen pini sitame dak Karbi Rong Arak along, Karbi Recho along, Sar J I Kathar alangliphan pini kachingki chethan kedamji aphan tame kedunji pulo sitame neli ta dun-edetlo. Si labangso non hem tolun ahut si nanglitum pen chingtung char-ilo, neli arje nangchepaklanglo. Nanglitum aphan akechoro piji si neli labangso achatai along vanglo. Lasi pini dak la Sar J I Kathar aphan kachinghon kadokave Karbi Anglong arat kedun atum aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan akero pilo. Nanglitum kemesen pen a constituency tin lapen a PS tin along tame kemesen pen labangso a vote election aputhak kepachun peme pon aphan tame akero pilo lapen ongdung atum vote nangchojokdun Sar J I Kathar aphan kachinghon pen kipi atum an aphan tame suri suri ning kangsam nanglitum aphan akero pilo. Lapen neli sitame non la kehaiji aphansi chonghong dinglo lapen hailo pulote nelitum ta kepanong pame longhong thek do ho, je labangso alonghong bahari sitame nelitum ta kethatji aphanlo. Lapen vo ongdung a-ok pen kechoji aphansi chesiklo. Lapen nanglitum ta chesik-etlo pusi ta kroilo. Lasi nelitum la 4 lakh sose a vote nelitum ladak Karbi Anglong longpo. Itum akemang ke lake 5 lakh lo he. La kadokave ladak chithi pisai pisui lapuson ba nangchithidun tap he pen dun ta hai sitame nelitum ke 4 lakh sose a vote ke nelitum longpo lapen itum kehailo lapen a PS tin tame itum kehailo pusi itum karjulonglo. Lasi nanglitum keklem kachepaduk lapen vote nangkejok atum an aphan tame neli ahin pen akero pilo. Lasi pini malomso neli ok dome muchot si neli live vanglo. Lasi non labangso non kevangji June achiklo tarik 4 lale ilitum kinghong ding nang. Lasi ilitum birta chipibom nang, birta che-enbom nang. Lapen non sitame Sar J I Kathar aphan non akaprek kaprek alam karbok pen apot mate kursenem aputhak labangso karbok alam aputhak kemesen pen kachingki dam thekji aphan lapen kevang thulongji aphan, kevang anta kemesenji aphan le Arnam ardom pinang, ahirjume hang pinang pusi neli ahin pen nanglitum aphan labangso achatai along pen live vanglo. Lasi ilitum phere nangne, ning bi nangne, ning oi nangne. Kadokave Arnam do. Ilitum kadokave kechesong arji dingpiklo, angdeng angdeng kesung pholo, piduk pholo, accident ta pholo, phatek ta janglo. La kadokave ta Arnam si ilitum aphan nangkerap pen jokponbomlo. Lapen erapponbomlo, lasi non kevangji lang an sitame Arnam si itum aphan erapbomji, lapen epejokbomji. Lalo, lasi ilitum thangta ning oi nangne. Lapen thangta phere dam nangne. Lapen ning chepabi nangne. Lapen itum aning ajakong chepadon nangne. Thirthip pensi dun nangji. Lasi inut aron apin puson thak. Ron kachedan achong lapen anok ot theble. Ron athengno karjap kluk ason athak le ilitum arjap kluk ver nang. Lalo lasi non APHLC jongsi ilitum asorkar mate haidetlo pulote itum ke ilitum kacherung cherek pen chenglok, arve ar-e kepho pen chenglok, tamje pen chenglok, jer phathe kedonang pen chenglok, lamki pen chenglok, la kadokave anta itum ke barikha hole sai kechotiki le ilitum tomon arve herai tomon kesung un-e kepho asonthot anchot. Mo asok nangklanglo pulote, sokrorlo pulote, lahai arve ar-e kepho, kangchir kepho, keklem keduk kepho, keso kepho anta tingni aji. Lalo, lasi itum ning chepade srai abang ke. Lasi non ilitum APHLC along kachesong along sitame ilitum aphan ke lapulo je. Lam nanghoidunlo. lam nangpachehudunlo. Party hiyan ning kangsamse lapuson thakthak alam kepadoji aphan ongdung alam vanglo. Itum asar aphan ta lam karbok thap, case kipi thap, itum akeja atum asongja atum an aphan tame jail kebeng thap, case kipi thap, IT sir atum an aphan tame lason thaksi nongno kejo thap, la kadokave plengsetlo. Ta non abang ke ilitum ke lahai akesung ante ilitum ke non ke kejok kelong aporlo, ning arong kelong aporlo. Lasi non abang ke labangso MP haiveklo apotsi itum ke hailo apotsi la haidet pulote ilitum ke ining aronglo. Lapen ining arong na. Pen itum akemang ason anta chunpo lapen la Hemprek aphan kachesong, khei aphan kachesong, aning kehang pen silent vote pen nangpi atum an aphan sitame suri suri ning kangsam akero nanglitum aphan pilo. Lasi ilitum Karbi non abang ke hakuko ason kalilo. Itum Karbi sitame keche kebe atum nangalang rop nangalang plot abang ke itum ta chechak chelo. Non ke asap ta pek nangnelo lapen pekpedetlo pusi non ilitum theklongbomlo. Patu meher jong sitame, pani se jong tame dak Diphu along sitame inut akorte pirthe pen che-ubu pen apot malomso ningduk chepaklangsi Diphu town along kebon kangkir pedolo seta ilitum aphan keche kebe atum lapu-an jo itum along nangkedo chot atum aphan sitame, nangkedo chot atum ta methan, methun nang pen barap lo, monit le kithi kali bonta methan si kithi pu ansi itum aphan ipulo. Lasi ilitum non tame ilitum ke kachesong nangji angdeng dopik lang, non MP kehai chotsi choklo lapu kali. Apotsi itum ke angdeng dopik lang kachesong abang ke itum ke alam susi si itum ke chesong pon adang. Lapen alam susi si itum ke kam klem nanglang dolang. Lasi anuttin tame ako non MP haidet pulote itum keklem kedam ponji, kacherap kachetudunji, kachesongdunji aphan le ako ilitum ning isipet pen dodun lonang, jakong chepadun lonang, lakledet nangji, iriredet nangji. Itum akemang Hemprek longle tik, Article 224A chunche tik. Lahai aputhak tame ilitum chesong nangji. Lapen non song throk atum aphan BJP asorkar atum chongthuidetlo. Alanglitum aphan hang pamesi dak rat athengno hangdet pen pini arni alanglitum aphan pangsamrilo. Alangtum non choklem thekthe, chodam thekthe, chongdatdun thekthe, lasonsi dolo, kisuman atum ke vo chopangrenglo, kisuman atum ke chongdatlo, akhelo chongdat damlo. Lahai atum aphan oinailo, je BJP sorkar atum aphan che. Lahai atum aphan sitame itum ke ako puthot kepareng methuji aphrang phrang alangtum chitim ingphat kechek, alangtum khei longri ajoine apran kedam. Lahai atum apharman itum ako non ke itum democracy aron ateng pen kachesong nangji dopik lang. Lapen itum hongbidhan aron ateng pen itum democracy aron ateng pen itum kachesong nangji dopik lang, rat armu chingrumpik nanglang, jalangpik nanglang, ning isi do nanglang, jakong isipet do nanglang. Lalo. Lasi non pini Karbi akhei ning isi kedo thekthelang atum a-Karbi atum aphan sitame neli ahin pen kachiningri lalo. Lapen pini Karbi Anglong along thekser thekser atum do, political asong ongdung atum do, lapen engineer, officer keman atum do, lapen IAS officer atum keman anta dolo, lapen aparta bepar biha keklem atum, lapen ongdung lo kecharli asong atum an aphan sitame neli labangso achetai pen ako chiningri thulo, non MP haidet le ilitum ke kechoklo la kali. Lasi la-an sosi ilitum kachesong angdeng enpon thu tik lang, klempon tik lang. Chesong angdeng ke ilitum kelang vet ke ington nangne. Lasi itum Karbi akhei si dovek nangji. Lapen ning isi dovek nangji. Lasi dhorom alam pathe nangne pu ongdung atum ningjelo tema. Seta pini dhorom alam pen ajoksi ilitum arlo arlo ke kam klembom lang. Lasi lapu le pulote itum ke Karbi akhei abang ke ilitum ke labangso dhorom pensi itum ke chepajutkokpo. Lasi dhorom alam aphan abang ke ilitum ke lake monit atum abangphutin adhorom lake methang methang arnam. Lapen methang methang kechordom akekroi lale halake karjong alam lo. Lasi bangphutin tame methang a-ok apran aphan kejokji, lapen methang ahemtun aphan kacheraikomji lake akaprek kaprek arnam si akerai do. Mane abangke nangli inut honghari chokri chophejo pensi nangli chongda chetulu pen chenglok khei kachesong along setame, lapen ako methang kecharli along setame lapensi nangliphan labangso adhorom kerim pensi nangli nang methang aphan asarvai kimi dolo lapen akejok van dolo pute lahenlo chikibom nangpo, arnam akam klempibom nangpo. Bisu Hindu Bhokto atum pusitame methang methang arnam aphan nangli kekroi akiri, nangli ning kachingsam, mate nangliphan nangkerai arnam lahenlo chikithip nangpo, klembom nangpo. Chokri chophe atum ta ason thaklo, lapen aparta Christian atum ason thaklo. Nangli akekroi kopisi kachini ma, nangli akekroi kopisi nangli ning kachethe ma, labangso arnam kachiki pen ajok nangli kopisi nangli ale kelongji, lake methang methang si lake chikireppo. Setame det kacheraikomji abang along abangke lapen det isi kacheraikomji, longri kacheraikomji aphan lapen keche kebe atum aphan kachesong nangji abangke lake ok abangke lake ok akam along abang, pirthe akam along abangke lake isivet si lake dovet nangji. Jongsi la khei kachesong along, khei longri along jongsi dhorom alam vanrong pulote lake ladak la dhorom kaprek kaprek kedo ason thaksi ladak ke ning isi dothekthedetpo. Dhorom ke ning isi dothekthe mati di. Dhorom ke prekyam prekyam. Lake ning isivet donang pu akam kali lake. Dhorom lasi lake kaprek kaprek adhorom ke lake dovekpo lake. Hala. Lapen ne isi choro kangtung abangke J I Kathar aphan pehai vek nang pu se karkli kangkir kechakdun, ahirjume kehangpidun atum aphan sitame neli akero pilo. J I Kathar aphoto tartan pensi hai vek nangji, Karbi akhei ning isi do nangji pu nanglitum karkli kapheyo lapen ahirjume kehangpi pu tame nanglitum aphan sitame akero pilo. Lapen kaprek kaprek adhorom atum along chuhu adhorom lapen kaprek kaprek Bhokto tahai atum sitame ahirjume kehangpi pen non kemesen pen kepachunlong aphan sitame nangtum aphan akero pilo. Lapen Christian adhorom atum sitame khei longri kachinghon keja abang kemesen pen labangso MP kehai thekji lapen election kejok ingsamjin pen kejok longji aphan pu amondoli tin tame arnam kardom lapen bangphu inut inut pen tame arnam kardom ahirjume kehangpi pu sitame nanglitum aphan ta kero pilo. Lalo arnam ke prekyam prekyam kedo ke aning hanghe mane isipet nangji. Dhorom arnam ke kanghon ke isivet. Lason thaksi ilitum Karbi akhei ta kachinghon isivet nangji. Lalo lasi ilitum apor kemo dopo. La non 2024 aningkan election abangke itum jongsi APHLC hailo pulote apor kemo ke ilitum ke dovekpo. Lasi non kevangji arni tarik 4 aphan le ilitum chonghong prong lonang. Lasi kadokave tame neli ahin pen ning arong kachepaklanglo lapen nanglitum along la live kevang abangke kadokave atum aphan sitame kachoro kepiji aphansi neli vanglo lapen mephun me-et pen labangso MP election kepachunlong apot sitame neli kadokave aphan sitame akero pilo lapen arnam aphan ta neli nanglitum athengno akero pilo lalo. Lasi nanglitum kadokave along sitame methang methang kachiki arnam adhorom ahirjume nanglitum along pen donang lapen neli ahin pen neli ingho pen sitame nanglitum aphan ning kangsam lapen ning arong lapen ning chetheklong pen nanglitum aphan akero pilo. Lalo, lasi pini kadokave ta mephun lang ba nanglitum a-PS pen mate nangtum arong kopipi ason loma, non dobom loma mate mephun lang ma labangso a-message neliphan nangpidunbomnon, lasi nanglitum mephun lang pulote nanglitum sitame labangso neli dak comment along nangpidun non dei. Mephun lang ke dei, kadokave sitame mephun lang ke dei. Akaprek alam le neli dak kevan kali dei. Bonta ning arong alam si neli kevanlo lapen nangtum aphan kechoroji si vanglo. Ladak ke comment along ke kopine akaprek kaprek kechipu nang aphan kali. Akaprek kaprek chesorsar nangpo aphan kali. Mothe neli ning kangsam ongsi kadokave adhorom atum aphan sitame neli lake choro pilo athe itum dhorom aphan kepudamde pin pensi khei Karbi te Karbi pu alam ajoine lapen aparta itum non keche kebe atum hai, aphan parem vek nangji pu ajoine si itum ke non kedamtang 26 arni abangke election, democracy alam ting pen election kipi mati. Lasi nanglitum sitame birta nangchipibom tame neli dak nanglangdunbompo. Kalanglo tangte, kalanglo, akehai, Karbi tangte, Karbi. Karbi lo, dhorom amen pen ke chobohong nangne, athe itum aphai jum, kolo kejum hek langsi isivet dun nangji. Ahok lo korte, itum Karbi akhei ke lake, akhei jumpik lang. Lasi pini doctor, engineer keporhi atum tame ta do. Lapen police officer keklembom atum ta do. Lapen pini lo kacharli thekser thekser asong youth atum ta do. Lapen kadokave hadak Karbi Anglong kedo kethek keding atum, lapen ove kimi atum, lapen keduk kelak heme jangre, pei po purun atum sitame, itum Karbi akhei ke lake jumpik hangyang lang bang along ke asap te itum ke phudunde lang. Lasi itum khei sining isi dolo pulote itum ke jakong thetanpo. Salai aso ke ajuvet mati dei, isovet sunivet inglok peji bonta asim jongsi pasim chom pen inglok te lake un-e. Lason asi itum a-Karbi asap sitame ning isi dolo pulote itum aphan bang nang inglok elo. Lasi itum Karbi hiyan ke chichinek nangnelo, Karbi hiyan ke chichingsai thap nangnelo, Karbi hiyan ke chinep thap nangnelo pusi neli sitame nangliphan ta labangso reply nangpidun thulo, la ahok lo. Dhorom alam van nangne, laso alam si mo pen dam neli ta kipulo. Lapen itum akhei ke jumhek lang apotsi ilitum ke ning isi dun nangji, ingkleng isi dun nangji. Ta ili sitame nangliphan nangchedondunlo, nangliphan chorolo. Lasi non kedamtang tame Diphu along tame itum akorte inut pirthe pen che-obup-ong, malomso bojar hithi kebonji aphansi kadokave labangso alam peklanglo, bonta bang akhei inut abang ke lasonsi pulo je, methan kithi apotsi kebon tangho pusi itum aphan nangpu haidet mati. Sitame non abang ke itum Karbi atum ta thekserlo. Lapen aron chini apotsi dukrip si thurpaklo. Selang aphan tame non case pidetlo, non thana si dolo. Lalo. Lapen dak pulo, kehailo pining ke, dei. Alanglo. Nanglitum bithe kacherap pensi itum APHLC kehailo. Nangli ta nangli ning arlo keche kebe atum aphan ke nangli ning dokdedet. Lapen keche kebe atum aphan ke paremvek nangji. Lapen khei longri ke lake itum kejok vanvek nangji pu nangli ning kematha pensi nangli ta kepahaidun apot tame nangliphan ta kechoro pilo. Lasi result ke mantu alom lo kehai pulo, lasi la non July 4 tarik si ilitum chinipo. Lasi ilitum Karbi Anglong ke lake itum akemang, APHLC akemang ke 5 lakh a-voter long nangji pulo, sitame ilitum la 5 lakh abang ke kopine ilitum aphan agadi stop do tahai. Si labangso ilitum ke 4,50,000 abang ke itum ke compulsory lake longpo. Lasi ilitum lake la district kethom pen angbong itum ke 4 lakh sose a-voter si itum kehailo. Non ta kehaitang si ketok le muthe. Ilitum la result longlelang. Neli singjam pon lam keningje mane klar kita lo dei. Mane le haladak ke camping kedam ahut pen masi isi avepinlo, lasi neli laso dak ke thang a-vlog ta bonai ne, lasi pini tame neli hem si do jo. Neli dak rong arak along itum asar J I Kathar aphan chingki chingvaiji pu labangso alam aputhak ta kedunji pu ta kedun-elo. Non ta lam hini ye clerk pipinlo. No. Lapen lalo. Lasi ilitum non pining abang ke lake ilitum pining theklonglo. Lasi nelitum ta phak kethatji aphansi non chesik dinglo. Nanglitum ta chesik ding. Nanglitum abang ke non la live nanglangdunbom atum ke pipi abirta ma ho. Lasi nanglitum sitame birta nangchepidun tame. Ladak comment along nangpidunbom tame. Nanglitum pen kachingki kachethanji aphansi neli live vanglo. Teron asangho, dei. Mesen jiti ko. Oklo, mesen nangpo pusi non neli ta kipulo, lapen kadokave ta kamathalo. Tikia, Sika Rongpharpi, ningthelo nelitum ta. Ningthe tame ni, ningtheklong tame lake haivekpo, kehailo non ta. Lasi ilitum along arnam do. Ilitum aphan nangkhamkhe ke dopiklo. Ilitum asar atum aphan ta pini anta case kepithap, phate kebengthap, IT sir atum aphan ta kenepthap, itum aphan nangkethakthap, ongdunglo. Lapen ilitum tangka ave, seta pini Karbi arat atum abangphutin tame ilitum kachingvai media along kaike ta dolo, kachethan kaike ta dolo, kadokave tame hem arlo pen media alangsi anuttin ta mobile phone ke-en pen ajoksi pini kachini ajakong abangphutin ta isivet theklonglo, lasi itum ning theklong nangji. Lalo, lasi ako dak dolo, Teron asangho mesen langjo akehai. Oh, chorolo, nangli puthot keme phone apran dolo pu, dolang, dobomlang pu nangli nangpidun apot tame nangliphan kachoro pilo. Lasi nelitum tame phone lang, nelitum non amat ke thangnat keso kesung ta ave. Lasi nelitum non la MP election haidet chot bate ilitum MP election chot ilitum kachesongji kali, kachesong nangji angdeng ke dopik lang. Mo non Semson Sing Ingti alangli District Council itum aphan evanpilo. Sitame alangliphan District Council vantan sitame alangliphan Karbi hijan cheparemdetlo. Cheparemdet aphi non abang ke Diphu along akumlin bonaisi abatai batai Semson Sing Ingti aphan chekimolo. Seta ilitum kender saki kai dam ta ilitum ke chekimo pu aphan chotlo, mikri chepabu pu aphan chotlo, sitame akam abang itum keklem pithek thelo. Si labangso kachekimo chot chot ke ilitum ke chokchedetji. Non Sar J I Kathar alangli pini Arnam arni alangli along, alangliphan cheponpe ako, mate alangli Arnam arni keraidun ra chethek ibi ako si alangli Karbi akhei aphan kacheraikomji aphan nangli neliphan lapen det longri aphan kacheraikomji aphan si alang nangchesong pilo. Lasi mo alangliphan non pu-an kesar apor sitame alangli hem dojoijidetlo, alangli methang adormaha, alangli kelong janong nam anta alangli ilitum Karbi akhei aphan nangkeklempi nangdampi, lahai pen alangli tangka penang an chepadamlo. Alangli kerengme aphan aning hanghe jedet kerengme nangji pu alangli ning hang pen ajoksi kam klemlo si kereng un ahole ilitum ke ansose cherapdunlonang, jakong chepidunlonang, kadokave Karbi arat kedo-an atum aphan sitame. Lasi mo alangli Arnam arni chepondet ahut pensi alangli kumlin along kender kekai si kachekimoji lake ali avi akamlo. Lasi non alangli chethe Arnam kebi ako le ilitum alangliphan akemang lapen alangli akemang asonthot ilitum ta mangdun rapet nang, lapen ilitum aning kehang nangkeklempiji pu alangli kachechak ateng pen ilitum ke ansose klempibom, klemdunbom nang la, lalo, lasi Jaidi Terang. Birta ke mesen lang akehai. Pining ke Sar J I Kathar haivek puma. Ning chekhang un-e si, ning chekhang un-edetlo. Haivekpo korte. Lasi ilitum lake along tin a-constituency lapen along tin PS tame neli ta birta enlo. Lasi pining ke silent vote ta dopik. Khei longri aphan kacheraikom, kachechini atum, ongdung atum pensi nonke vote ongpik pen ilitum longponlo. Pima kedamtang ke lasonsi leader atumsi rong aso atum aphan ke politics kepathupon. Ihi ponrup, ihi ponrup, lasonsi politics kepathu lapen pharo isi ok ethan hor ebong pensi rong aso atum aphan kepalu. Seta non kali, non dua politics abang ke pining 2024 aningkan an MP election abang ke non abang kali. Non abang ke political atum aphan, mane political leader atum aphansi rong aso atumsi politics kepathuthu non abang ke. Apotsi thangta matha nangne haivekji. Lasi non abang ke arleng ethe atum ta chini nangpo je political leader atum tame. Non abang ke muka political a-leader lo pura alangphan poisa bok chomchot le lake MP mate MLA mo MLA setame kehaiji kali. Rong aso atum abangsi non abang ke politics pathudut. Mane democracy aron chini pamelo mati di, lake Sir J.I. Kathar alangli hongbidhan aro alo lapen ilitum along Sixth Schedule alam thandetlo mati di. Si non abang ke kadokave atum me rong atum abangsi non ke politics kethur mati di, politics kepathu mati di. Lasi non abang ke politics leader atum abangsi non ke politics kepathu, rong aso atum aphan kepathu bate kejapon lapu kali. Non abang ke rong aso atum abangsi ako political leader atum, a-leader atum aphansi ako non abang ke kethanthu. Apotsi lake ilitum ke non abang ke cheprek u-an. Lasi lalo lapen ako dak pulo. To, nanglitum pen tame nangchethan dunbom tha. Komat si non live dobomlo ma, live nanglang dunbom ma. Chingki chethan sinang, live pen chingki chethan sinang kadokave dak Karbi Anglong arat atum anta. Joysing Rongpi, Sir J.I. Kathar haivekpo pusi ning thelo akehai. O choro lo, nangli ta ning kethe apot, nangli ning kethe, nangli ning kethe asonthot le papleng nang. Nangli ning kehang asonthot le la papleng nang korte. Lasi neli la Joysing Rongpi aphan sitame neli ahin pen ako puthot nangliphan akero pelo. Lasi vangthu tha korte ingjir atum, chingkibom nang ho. Itum meeting along alongsi itum chetheklong chot. Apotsi non pini ke live pen le ilitum chingki lonang. Dolang ma ho, mane mane dolang ma ho. Neli ke nanglitum pen kachingki kangtung si kevanglo. Mane ning arong thu-onglo, mane kehailo mati di. Ning arong thu-ong si neli live vanglo. Nanglitum ta live vang-on, dak neli along chingkibom nang. Phuloni constituency pen kehai-etji ason akehai pilo. Phuloni constituency pen ke kehai-etji ason akehai PS tin ta. Ahok lo, hai-etji ti. Lasi dak Phuloni constituency pen tame nangpachinilo, a-PS tin ta lake kehailo. Neli pu Meghalaya kedo Karbi atum an pen setame chinilo je halatum abang ke hala pu district country, Meghalaya country alongsi hadak district alongsi dolo he. Seta hapu pen nangkethan dun abang ke lake itum Karbi Anglong abang atum mon abang nangke prekpik lapen mepik. Mepik pulo. Lasi neli sitame ning theklonglo, PS tin aphan sitame nangli la Phuloni constituency pen tame kehaiji ason pu, lasi haivekpo lake, constituency tin, a-PS tin along sitame lake haivekpo. Lake neli ta ning theklonglo. Lasi nangli sitame ning thenon lalo. Lasi dolang ma ho. Pini ke kaprek alam aphan kali huni nanglitum pen kachingki kachethanji si vanglo. Komat masi la neli along online nangkedodun ma, live kevang ma. Nanglitum nangchethan dun tame, nanglitum methang methang a-PS tame. Lapen nangli methang methang constituency along sitame nangchethan dun tame. Pini dak ilitum asar J.I. Kathar aphan pini Karbi Riso Angno kangsai kachingkiji aphan nanglitum ta birta en tha. Pilo dak ke surprise Jihona PGR, VGR alongle alam ke ingsamri po ma pu. Oh, la PGR, VGR alongle abang ke lake ingsamriri lo. Ingsamriri si ilitum APHLC ke kaiketa hangkong lo. Lasi labang ke ingsamri no dakji. Kadokave Karbi arat lo kecharli asong atum pen chenglok lapen aparta ilitum anuttin tame methang alongri aphan kecheraikom, labangso aputhak aning kedo atum an abang ke lake ingsamriri lo. Chesongvek nangji, lapen chengponthuvek nangji. Ako la MP jongsi kehailo pulote PGR, VGR alongle abang ke lake election kehai loge loge si lake klemphit mati. Lake mota non ke ilitum council atum keklemkledet ajoine si ilitum ke pubomlo. Lake klemvekpo lake. Lake ingsamri nangne lapen ington nangne. Amatsi emethang alongle phelangle pusi kachepekpo. Chepek nangne labang ke la PGR, VGR along alam ke ingsamri nangne lake. Lake chesongbom nangji, ington nangne, lasi mo pen neli pulo mati di non MP election haidet apotsi kachesong alan vetpo. Mate MP aphansi itum ke ningkan kangthim meeting kedo mate methang apocket pen kachepadam mate camping kedam lapen non MP kehai chotji aphan le ilitum ke kachesong kalidet mati. Ilitum ke MP hai non haihe non setame itum ke kachesong abang ke lake ington nangnelo lake. Itum ke jongsi ingtang kring pen jongsi ilitum opposition mate APHLC ke klemkle dode pulote Karbi akhei ke lake virdet khangjang pu lake. Karbi akhei ke lake jutdet khangjang pu lake. Longle phelang ta ave-et pu lake, lasi kachesong abang ke lake itum ke ington nangne lapen ingsamri nangne lapen sang nangne lake. Kechokche an alam abang ke lake phurdun nangji, kechokche an alam ke itum abang ke lake ington nangne pusi neli labangso nangli PGR, VGR alongle alam ke ingsamri po ma pu nang labangso a-message nangkepi abang akorte aphan nangliphan thaklo, lasi lake ingsamrire lo, lake ingsamri nangne. Ako nangli ta dojoiri lalo. Ako neli ta dojoijelo. Lapen kadokave atum sitame dojoi nangne lalo. Dolang ma ho. Kopi puji ho. Chingkilo nang. Neli sitame lapu hem tolut mesen nanglitum pen kachingki kachethanji si vanglo. Mane ason ason nam chingki chethan nang pusi vanglo. To korte atum ho, nanglang nun chori no ho, message nangpi tame. Ason ason lam tame, nang arju tame. Moda ke chubhong alam le dei ho anta. Mane kaprek alam ke dak ke comment ke nangpiri. Mane ning arong alam si chipi nangji ho dei. Pining voter ID ta kelong chenglang akehai neli ke. Wala, Jaidi Terang. Pining si voter ID kelong chenglang akehai neli ke. APHLC aphan si jokphitlo. APHLC longle. Choro lo, nangli voter ID longle ako pen tame nangli chesik dinglo. Non abang ke nangli labangso voter ke kelonglo kilo ke pen nangli ke khei kachesong along mate nangli phurkimo ke nangli kechengsi lo. Lasi nangli kopai the-o khangjang, neli nangpuji abang ke. Lasi nang Jaidi Terang, nangliphan choro lo. Nangli pining si voter ID kelong cheng nang sitame labangso voter ID ke nangli ke phangno ne pin pen lo nangli ke. Thangno ne pin pensi nangli jakong kelong, nangli jakong lapen nangli a-odhikar pen jongsi nangli ke ekdom jasemet si nangli ke Karbi arat aphan nangli ke pajokdundetlo. Lapen nangli ke kachesong apinpo mate nangli ke inut ron apinpo nangke nangli ke man thekserlo pusi nangliphan chorolo. Lasi nangli laso vote ipak tame nangli kelongcheng pen ako puthot kepithu apot, ladet kachesong aphansi kepi apotsi nangli ke inut ron apinpo lo, lapen nangli odhikar abang ke nangli ke chephang un-e pinlo pusi nangliphan akero pilo. To nu kaprek dolang ma ho? Chingki nang ho dei, kaprek. To ante lapu le pini anke la lason le, la-an le chingki chot nang dei. Kadokave ta dome thangme kardom ho dei. Neli la-ansi nanglitum pen pini live vang thek chotlo. Kadokave tame det kachesong kardom pilo, lapen anuttin along sitame Arnam ahirjume pidun nang.